Learn English to Mauritian Creole language in the context of true love story between Abhishek and Trisha. Hello, my viewers. My recent video was my last video on Ganga and Lakshmi. Thank you so much for supporting, subscribing and liking the video all this time. Bonzour mo bann viewers. Mo video resan ti mo dernie video lor Ganga ek Lakshmi. Mersi boukou pou siport, subscribe ek like tou mo bann video tou sa tan la. So, I am going to start a new video based on the true love story of my life. Hope you all will love it. Anfin, mo pe koumans enn nouvo video baze lor enn vre istwar damour mo lavi. Ti a bon zot tou kontan li. It was in the year 2013. I was 16 years old at that time. One day, I was waiting for the bus to go to college at the bus stop with my friends. Ti dan lane 2013, mo ti ena 16 an sa lepok la. Enn zour, mo ti pe atann bis pou al kolez dan bis stop avek mo bann kamarad. I saw a handsome boy talking with a girl going to the same college as me. I kept looking at the boy because in my mind I know I saw him somewhere. Mo'nn trouv enn zoli garson pe koz avek enn tifi ki al mem kolez avek mwa. Mo'nn res get garson la parski dan mo lespri mo kone mo'nn deza get li kikpar. Please share, like and subscribe if you want to know more of our beautiful love story. Thank you.